here is bilingual, and they will understand whether it's in Spanish or in English. I'm going to read the word in English for those who don't understand in Spanish, and then for the Spanish-speaking congregation to please follow me in Spanish. Amen? Glory to God. The word is read in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. And it says, "The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restoreth my soul. He leadeth me in the path of righteousness for his name's sake. Though I walk through the valley of shadow of death, I will fear no evil. For thou art with me. Thy rod and thy staff, thy comfort me. You prepareth a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life." Amen. Praise the name of Amantísimo Padre Celestial, delante de tu presencia estamos, mi Dios, Señor. Padre Santo, Señor, para darte gracia, mi Dios, Señor. Darte gloria, darte honra, mi Dios, Señor. Aleluya. Oh, Padre Santo, Señor. Estamos aquí, mi Dios, Padre Santo, Señor. Representándote a ti, mi Dios, Señor. Aleluya. Oh, Padre Santo, Señor. Para darle comienzo, mi Dios, Señor. Aleluya. A este culto, mi Dios, Señor. Aleluya. Te da mi caballero, mi Dios, Padre. Pero, Padre Santo, Señor. El invitado de honor, mi Dios. Padre Santo, Señor, eres tú, Padre Santo, Señor, porque a ti, mi Dios, Padre Santo, Señor, es que vamos a brindar, Padre Santo, Señor, este culto, mi Dios, Padre, este servicio, mi Dios, Padre, oh, Padre Santo, Señor, oh, Padre, levantamos, mi Dios, Padre Santo, Señor, nuestra voz, mi Dios, Señor, en alabanza para ti, mi Dios, oh, Padre Santo, Señor, coge dominio, Espíritu Santo, coge dominio de este culto en esta noche, que deje, queremos sentir tu presencia en nuestras vidas, queremos que tú nos toques en una manera especial, Espíritu Santo, gracias yo te doy, mi Jesús, gracias porque yo sé que tú estás aquí, Padre Santo, Señor, en medio de nosotros, oh Padre Santo, Señor, yo te pido, mi Dios, Padre Santo, Señor, que tú bendiga a los músicos, Padre Santo, Señor, que cada nota, Padre Santo, Señor, que cada lyric, mi Dios Padre, que salga de la boca de los músicos, lleguen, Padre Santo, Señor, a tu trono, Padre Santo, Señor, como perfume, mi Dios, Señor, levantamos nuestros corazones, nuestras voces, Padre Santo, Señor, en alabanza para ti, mi Dios, Señor, aleluya, porque tú eres el único, Padre Santo, Señor, que merece que te demos gloria y honra a ti, mi Dios, Padre Santo, Señor, estamos aquí, Padre, porque somos agradecidos, Padre Santo, Señor, de la grandeza, mi Dios, Señor, que tú traes a nuestra vida cada día, mi Dios, Señor, aleluya, gracias, Señor, gracias, Padre, en el nombre de Cristo Jesús, amén, amén. Ahora los músicos con nosotros. Gloria a Dios. Dios los bendiga, hermanos. El Señor lo bendiga, hermano. Mame esto, yo que grito, aleluya. Gloria a Dios. Santo es tu nombre. Gloria a Dios. Ahí está. Aleluya, gracias, gloria a Dios. Que el Señor los bendiga, hermano. Amén. Que el Señor los bendiga más. Amén, aleluya. Sé que muchos han venido, ¿verdad?, de trabajar y algunos están cansados, ¿verdad?, y agotados. Pero aquí está el Señor para darnos las fuerzas necesarias, ¿verdad? El Señor dice, venid a mí los cargados y cansados que yo los haré descansar. Aleluya. Vamos a alabar y vamos a glorificar el nombre del Señor. Aleluya. Santo es tu nombre, Jesús. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor. Vamos a cantar una alabanza en esta hora, amén. Gloria al Señor. Bendito sea su nombre, aleluya. Usted que ha venido a adorarle al Señor, vamos a adorarle en este momento, amén. Gloria al Señor. ¿Cuántos han venido a adorar al Señor en esta noche? A ver, ¿cuántos han venido a adorarle en esta noche? Amén. Gloria al Señor, vamos a hacerlo en esta hora entonces, amén. Gloria al Señor, aleluya. Bendito sea su nombre, aleluya.
Gloria al Señor. Levante sus manos a los cielos, aleluya, en esta hora. Te adoramos, Jesús, en esta hora. Quiero levantar mis manos. Quiero levantar mi voz y ofrecerte a ti mi vida. En santidad y amor, Padre, solo a ti te ofrezco mi vida y mi corazón, y me posto en tu presencia. Adoración, Hijo de Dios, recibe hoy toda la gloria, la honra y honor, Hijo de Dios, recibe hoy toda la gloria, la honra y honor. Levante sus manos a los cielos y dígale: quiero levantar mis manos. Levántalas a Él. Quiero levantar mi voz y ofrecerte a ti mi vida. En santidad y amor, Padre, solo a ti te ofrezco mi vida y mi corazón, y me posto en tu presencia. Adoración, Hijo de Dios, recibe toda la gloria, la honra y honor, Hijo de Dios, recibe hoy toda la gloria, la honra y honor, Hijo de Dios.
Dios, Hijo de Dios, recibe toda la gloria, la honra y honor, Hijo de Dios, recibe hoy toda la gloria, la honra y honor, toda la gloria, la honra y honor, toda la gloria, la honra y honor. Aleluya. Aleluya. Dale un fuerte aplauso al Señor, que Él se lo merece. Gloria a Dios. La próxima alabanza se titula Quiero escucharte. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Yo no sé usted, amigo, hermano, pero yo cuando le oro al Señor, yo pienso, bueno, yo creo que Él está ahí, ¿verdad? Y yo pienso que Él me está tocando el pelo y yo digo, ay Señor, y yo le hablo, aleluya. Y yo puedo sentir una presencia hermosa, un fuego, un calentón que uno siente, aleluya. Cuando yo le oro al Señor, cuando yo hablo con Él, porque orar es conversar con el Señor, aleluya, gloria a Dios. Aproveche este momento, hermano, y hable con el Señor, aleluya, a través de esta alabanza, aleluya. Santo es tu nombre, Jesús, te adoramos. Quiero escuchar tu dulce voz, rompiendo el silencio en mi ser. Sé que me haría estremecer, me haría llorar o reír, caería rendido ante ti y no podría estar ante ti escuchándote hablar sin llorar como un niño, y pasaría el tiempo así sin querer nada más que escucharte hablar. Hoy qué lindo eres, Señor, aleluya. Exprésale tu amor, aleluya. Te adoramos, Señor. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Quiero escuchar tu dulce voz, rompiendo el silencio en mi llorar o reír, caería rendido ante ti. Exprésale tu amor. Y no podría estar ante ti escuchándote hablar y llorar como un niño. Sorry.
escuchándote hablar, sin llorar como un niño, y pasaría el tiempo así, sin querer nada más, sin querer nada más, y no por ¡oh, hermano, siente esos ríos de agua viva! ¡Esos ríos de agua viva! ¡Esos ríos que tú sientes en la presencia del Señor! ¡Oh, aleluya! Sin llorar como un niño, y pasaría el tiempo así, sin querer nada más, sin querer nada más, y no podría estar ante ti, escuchándote hablar, sin llorar como un niño, y pasaría el tiempo así, sin querer nada más, nada más que escucharte hablar. Gloria a Dios, aleluya. Te adoramos, Señor, aleluya. El Señor está en este lugar, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Santos. Y pasaría el tiempo así. Vamos, cántala. Sin querer nada más, sin querer nada más, y no podría estar ante ti, escuchándote hablar, sin llorar como un niño, y pasaría el tiempo así, sin querer nada más, sin que más que escucharte hablar. Señor, podemos sentir tu presencia divina, aleluya. El Señor está en este lugar, aleluya. Adora al hermano. Y no podría estar ante ti, escuchándote hablar, sin llorar como un niño, y pasar el tiempo así, sin querer nada más que escucharte hablar. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Dale un fuerte aplauso a papá, que él se lo merece, aleluya. La gloria es para ti, Señor, aleluya. Bendito eres, Señor, aleluya. Gloria a ti, Señor. Gloria, síguela adorando, síguela adorando. Adore al Padre, sí, Señor, vive, Señor. Gloria, gloria, gloria. Dale la alabanza, te pertenece a ti, Señor Jesús. Oh, sí, Señor, Espíritu Santo de Dios. Gloria, gloria, gloria. Puedo irme soñando será al estar junto a ti. Puedo imaginarme lo que hay veré con tu rostro frente a mí. Puedo imaginarme, Señor, rodeado de tu gloria, que sentirá mi ser. Danzaré por ti, mi Cristo, o en silencio quedaré.
arrodillar, cantaré, aleluya. Quizás aún no ni pueda hablar, puedo imaginarme. I can only imagine when that day comes, when I find myself standing in the sun. I can only imagine when all I will do is forever worship you. I can only imagine, yeah. I can only imagine. Surrounded by your glory. Surrounded by your glory. Why will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Holy Lord, you be there. Will I stand in your presence? To my knees, to where I fall. Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. Yeah, I can only imagine. Jesus, all I know that you will stand. Will I stand in your presence? Or do I need to where I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. Yeah, I can only imagine. Can only imagine when a day ago is forever worship you. I can only imagine. Aleluya, sí Señor, den un aplauso a Cristo. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. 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 Y ahora tenemos una invitada especial, aleluya, no mentira. Aquí tenemos a la pastora que va a cantar unos coritos de fuego que ella tiene, aleluya. Pase por aquí, pastora. Aleluya, vamos a encender esto aquí, aleluya. ¿Cuántos son pentecostales aquí? Aleluya. Gloria a Dios, santo es tu nombre. Aleluya. Aleluya. Gloria al Señor, que el Señor les bendiga. Señor me los bendiga. Aleluya, estamos contentos de estar en la casa del Señor, aleluya. Mi alma alaba tu nombre, aprovecha este momento para alabar al Señor. Aleluya. Te adoramos, Jesús. Aleluya, dice la palabra, dice un corito que cuando el pueblo del Señor alaba a Dios, suceden cosas maravillosas. ¿Cuánto lo creen? Aleluya. Gloria al Señor. Y vamos a alabar al Señor con esa alabanza que dice: clamando con poder, del cielo descendió la presencia divina del Consolador. ¿Cuántos quieren que ese Consolador divino descienda en esta noche? Aleluya.
Gloria al Señor. Aleluya. Santo el Señor. Mi alma alaba tu nombre. Te adoramos, Jesús. Clamando, clamando. Aleluya. Dame la nota, Billy. Aleluya. Clamando con poder del cielo descendió la presencia divina del Consolador, como un torbellino a todos bautizó. Sigamos clamando, sigamos pidiendo que el Espíritu Santo aquí se está moviendo. Sigamos clamando, sigamos pidiendo que el Espíritu Santo así se está moviendo. Clamando con poder del cielo descendió la presencia divina del Consolador, como un torbellino a todos bautizó. Sigamos clamando, sigamos pidiendo que el Espíritu Santo aquí se está moviendo. Sigamos clamando, sigamos pidiendo que el Espíritu Santo aquí se está moviendo. Clamando con poder del cielo descendió la presencia divina del Consolador, como un torbellino a todos bautizó. Sigamos clamando, sigamos pidiendo que el Espíritu Santo aquí se está moviendo. Sigamos clamando, sigamos pidiendo que el Espíritu Santo aquí se está moviendo. Lo que el Espíritu diga, eso se hará. Lo que el Espíritu diga, eso se hará. Porque aquí manda Jehová. Porque aquí manda Jehová. Lo que el Espíritu diga, eso se hará. Lo que el Espíritu diga, eso se hará. Porque aquí manda Jehová. Porque aquí manda Jehová. Y aquí se siente la presencia de Dios. Y aquí se siente la presencia de Dios. Yo siento el fuego del Espíritu Santo. Yo siento el fuego del Espíritu Santo. Yo siento gozo, yo siento paz. Yo siento el amor que Dios me da. Yo siento gozo, yo siento paz. Aleluya. La presencia de Dios. Y aquí se siente la presencia de Dios. Yo siento el fuego del Espíritu Santo. Yo siento el fuego del Espíritu Santo. Siento gozo, yo siento paz. Siento el amor que Dios me da. Yo siento gozo, yo siento paz. Siento el amor que Dios me da. Y aquí se siente la presencia de Dios. Y aquí se siente la presencia de Dios. El Cristo que había muerto ha resucitado. Por eso es que yo lo siento aquí a mi lado. Cristo que había muerto ha resucitado. Por eso es que yo lo siento aquí a mi lado. De esta muerte tu aguijón, donde sepulcro tu victoria no has podido retener al Rey de Gloria. Donde esta muerte tu aguijón, donde sepulcro tu victoria no has podido retener al Rey de Gloria. Cristo que había muerto ha resucitado, por eso es que yo lo siento aquí a mi lado. Cristo que había muerto ha resucitado, por eso es que yo lo siento aquí a mi lado. ¿Dónde está muerte tu aguijón? ¿Dónde sepulcro tu victoria? ¿Has podido retener al Rey de Gloria? ¿Dónde está muerte tu aguijón? ¿Dónde sepulcro tu victoria? ¿Has podido retener al Rey de Gloria? El Cristo que había muerto resucitado, por eso es que yo lo siento. El Cristo que había muerto resucitado, aleluya. Yo lo siento aquí a mi lado. ¿Dónde está muerte tu aguijón? ¿Dónde sepulcro tu victoria? ¿Has podido retener al Rey de Gloria? ¿Dónde
¿Dónde está muerte tu aguijón? ¿Dónde sepulcro tu victoria? No has podido retener al Rey de Gloria. En la tierra se canta, en el cielo se adora. En la tierra se canta, aleluya. En el cielo se adora. Vamos todos a alabar a Jehová y a su nombre gloria. Vamos todos a alabar a Jehová y a su nombre gloria. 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 Vamos todos a alabar a Jehová y a su nombre gloria. Vamos todos a alabar a Jehová y a su nombre gloria. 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 Vamos todos a alabar a Jehová y a su nombre gloria. Vamos todos a alabar a Jehová. Aleluya. Y a su nombre gloria. En la tierra se canta, en el cielo se adora. En la tierra se canta, en el cielo se adora. Vamos todos a alabar a Jehová, y a su nombre gloria. Vamos todos a alabar a Jehová, y a su nombre gloria. Y a su nombre gloria, y a su nombre gloria. Y a su nombre gloria, y a su nombre gloria. Vamos todos a alabar a Jehová, y a su nombre gloria. Vamos todos a alabar a Jehová, y a su nombre gloria. Fuego ha bajado del cielo. ¿Qué quieres que haga, que haga? ¡Aleluya! ¡Adórale! Que haga, si está encendido, encendido. Si está encendido, ¿quién lo apagará? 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 Fuego ha bajado del cielo. ¡Aleluya! Fuego ha bajado del cielo. ¿Qué quieres que haga, que haga? Si ya está encendido, encendido. ¿Qué quieres que haga, que haga? Si ya está encendido, encendido. Si ya está encendido, ¿quién lo apagará? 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 Se está derramando el fuego del Espíritu Santo. Se está derramando el fuego del Espíritu Santo. Y fuego, fuego, fuego del Espíritu Santo. Y fuego, fuego, fuego del Espíritu Santo. Derrama fuego celestial. Derrama fuego pentecostal. Derrama fuego celestial. Derrama fuego pentecostal. Derrama fuego celestial. Aleluya. Derrama fuego pentecostal. Derrama fuego celestial. Derrama fuego pentecostal. Fuego ha bajado del cielo. ¿Qué quieres que haga, que haga? Si ya está encendido, encendido. ¿Qué quieres que haga, que haga? Si ya está encendido, encendido. Si ya está encendido, ¿quién lo apagará? Si ya está encendido, aleluya. ¿Quién lo apagará? Si ya está encendido, ¿quién lo apagará? Si ya está encendido, ¿quién lo apagará? Se está derramando el fuego del Espíritu Santo. Se está derramando el fuego. Aleluya, mi alma te adora, Señor. Aleluya. Fuego, fuego, fuego del Espíritu Santo. Y fuego, fuego, fuego del Espíritu Santo. Derrama fuego celestial. Derrama fuego pentecostal. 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 Aleluya. Te adoramos, Señor. Aleluya. Mi alma alaba tu nombre. Oh, poderoso Señor, aleluya. Gloria a Jesús. Santo el Señor. Vamos a seguir, aleluya, con la siguiente parte, aleluya, alabando al Señor. No deje de alabarle y glorificarle. Praise the name of Jesus. Aleluya, aleluya. Eso es lo que queremos, que baje el fuego, aleluya.
Gracias, Señor, por tu presencia, porque yo le estaba pidiendo al Señor que yo quería sentir su presencia en una manera especial. Aleluya. Y el poder de Dios está aquí en esta noche. Aleluya. Si dejan que el Señor lo toque a ustedes, van a sentir la presencia del Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Gracias, Señor. Aleluya. Ahora vamos a tener la ofrenda, el oferto con la hermana Ana. Praise the name of Jesus. Hallelujah. We love you, Jesus. Hallelujah. We worship you tonight. Hallelujah. Que el Señor les continúe bendiciendo, hermano. Alabado sea el nombre del Señor. Aleluya. Gloria sea tu nombre, Señor. Aleluya. Hay poder en el nombre del Señor Jesucristo. Aleluya. Les voy a leer un versículo, hermano, antes de orar por la ofrenda y los diezmos. Aleluya. Eso se encuentra en Lucas capítulo 21, versículo 4. Aleluya. La palabra de Dios se lee en el nombre del Padre, en nombre del Hijo, bajo la unción de su Santo Espíritu. Aleluya. Porque todos aquellos echaron para la ofrenda de Dios de lo que les sobraba. Mas esta de su pobreza echó todo el sustento que tenía. Aleluya. Porque el Señor, hermano, el Señor lo que quiere, el Señor no mira la cantidad, el Señor mira la calidad que nosotros ofrendamos, aleluya. No te digo que no vas a dar bastante, lo que tú quieras dar, pero que Dios toque tu corazón, que lo hagamos con amor. Lo que Dios quiere es que tú lo hagas con amor, que lo hagas con agradecimiento, lo que el Señor ha hecho en vuestra vida, lo que el Señor los bendice diariamente, con solo un día de vida que el Señor los da, los ha dado mucho, hermano. Alabado sea el nombre del Señor. Entonces eso es lo que el Señor quiere, hermano, que la ofrenda la demos con amor, no por necesidad ni por tristeza, porque Dios, su palabra dice que Él bendice al dador alegre. Vamos a ponerlo sobre nuestros pies, aleluya, y orar al Señor para que tu ofrenda, que tu ofrenda tú la pongas delante del Señor, y que el Señor abre la ventana de los cielos y derrame bendiciones hasta que sobreabunde en el hogar de cada uno de nosotros que estamos aquí presentes, porque yo creo que todos queremos ser bendecidos por el Señor. Aleluya. Vamos a orar por las ofrendas, hermanos. Levántate, por favor, en reverencia a la palabra del Señor, y le damos al decirle al Señor que derrame bendición en esta hora, porque sabemos que está el Padre, el Hijo y el Espíritu Santo aquí. Aleluya, porque se puede sentir la presencia del Señor, hermano. Este altar está lleno de la presencia del Señor. Aleluya. Ay, bendito sea tu nombre. Gracias, Señor, por tu presencia. Padre, en el nombre de Jesús, Señor, te adoramos, te bendecimos, te damos todo honor, toda gloria, Señor, porque tú eres nuestro principal invitado, Señor, de este lugar, Señor. Gracias, Señor, por hacer sentir tu presencia, Señor, en nuestras vidas, Señor. Gracias, Señor, por el trayecto que tú los cuidas diariamente, Señor, por un día más de vida, Señor, que tú los brindas. Te damos gracias, Señor. En esta hora, Señor, los arrimamos delante ante tu presencia. Mira cada ofrenda, cada diezmo, Señor Jesús. Toca los corazones, Señor. Tu palabra dice, Señor, que tú bendices al dador alegre. No te vamos a dar con tristeza ni por necesidad, Señor. Te vamos a dar porque tú te me lo mereces todo, Señor Jesús. Aleluya. Todo esto, Señor, yo te lo pido, Señor, en el nombre de Jesús de Nazaret. Aleluya. Gloria sea el nombre del Señor, hermano. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Oh, sí, Señor. De palmas. Oh, gloria a tu nombre, Señor. Con mi Dios yo saltaré los muros. Dígalo. Con mi Dios de ejército derribaré. Decláralo. Con mi Dios yo saltaré los muros. Con mi Dios de ejército derribaré. Él adiestra mis manos. Él adiestra mis manos para la batalla. Puedo tomar con mis manos el arco de bronce. Él es mi escudo, la roca mía. Él es la
fuerza de mi salvación, mi alto refugio, mi fortaleza. Él es mi libertador. Oh, gloria a ti, Señor. Con mi Dios yo saltaré los muros. Dígalo así, aleluya. Con mi Dios de éxito derribaré. Con mi Dios yo saltaré los muros. Con mi Dios de éxito derribaré. Sí, Señor, Él adiestra mis manos para la batalla. Puedo tomar con mis manos el arco de bronce. Él es mi escudo, la roca mía. Él es la fuerza de mi salvación, mi alto refugio, mi fortaleza. Él es libertador. ¡Aleluya! ¡Dígalo una vez más! Con mi Dios yo saltaré los muros. ¡Oh, sí, Señor! Con mi Dios de éxito derribaré. Dios, yo saltaré los muros. Con mi Dios de éxito derribaré. Él adiestra mis manos. Él adiestra mis manos para la batalla. Puedo tomar con mis manos el arco de bronce. Él es mi escudo, la roca mía. Él es la fuerza de mi salvación, mi alto refugio, mi fortaleza. Él es libertador. Sí, Señor. Él es libertador. Una vez más, dígalo. Praise the name of Jesus. Hallelujah. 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 Gloria a Dios. Hallelujah. Hallelujah. Vamos a estar de pie. Vamos a estar de pie. Hallelujah. Vamos a alabar al Señor ahora. Vamos a elevar nuestras voces. Aleluya. Para decirle al Señor: Señor, gracias, Padre. Gracias por tu misericordia. Gracias, aleluya. Porque tú eres un Dios de misericordia. Tú eres un Dios fiel, Padre Santo, Señor. Aleluya. Y te tenemos que dar gracias en esta hora, Padre Santo, Señor, por todos los privilegios, mi Dios, Señor, que tú nos das, Padre Santo, cada día, mi Dios, Señor, aleluya. Oh, Padre Santo, Señor, exaltamos tu nombre, Padre Santo, Señor, aleluya. Oh, Rey de Reyes, Señor de Señores, aleluya. Oh, invitamos a esos rubios de Galilea que se pase al medio de nosotros, aleluya. Oh, santo Señor, poderoso gigante tú eres. No hay ni una batalla, Padre Santo, Señor, que tú has perdido, mi Dios, Padre Santo. El enemigo está derrotado, Padre Santo, Señor, aleluya. Él quiere salirse con la de él, pero no lo va a poder hacer, aleluya. Oh, porque ya está derrotado en esa cruz del Calvario. Aleluya, oh santo Señor, gracias, Padre, por esa sangre poderosa, Padre Santo, Señor,
que fue derramada en la cruz del Calvario. Aleluya. Oh, Padre Santo, Señor, por el amor que tú tenías, Padre, por nosotros, Señor. Ese amor tan grande, Padre Santo, Señor, que tenemos, Padre Santo, Señor, que darte gracias, Padre Santo, Señor. Gracias, gracias, Señor Espíritu Santo. Paséate, Espíritu Santo, muévete en una manera especial. Toca cada vida aquí, Padre Santo, Señor. Cada mente, cada corazón. Aleluya. Que, Padre Santo, Señor, haznos libres, Padre Santo, Señor, para poder alabarte, para poder glorificarte, Señor. Aleluya. Oh, Santo Señor. Gracias te doy, mi Jesús. Gracias te doy, mi Jesús. Aleluya. Oh, praise the name of Jesus. Aleluya. We love you, Jesus. Aleluya. Oh, you are our everything. Aleluya. Oh, Santo Señor. Nuestra fuerza, nuestro escudo. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Our Redeemer. Aleluya. ¿Quién? Who would agree that he's our Redeemer? Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Oh, Santo Señor. Aleluya. Thank you, Jesus. Aleluya. Oh, Santo, tú eres mi Jesús. Aleluya. Tan lindo que tú eres, papá, tan lindo y bello que tú eres, Señor, aleluya. Oh, Santo Señor, tú eres mi poderoso gigante, Señor. Tú eres el que pelea por tus hijos, mi Dios Padre, aleluya. Oh, gracias, Señor. Gracias te doy, mi Jesús, aleluya. Vamos a ahora... bien rapidito, vamos a tener a la hermana Raisa con nosotros. Con un especial. Estará de continuo en mi boca. Con ustedes, Verónica. Yo tengo tanto que agradecer por tantas bendiciones. Por tantas bendiciones y oportunidades. Una nueva misericordia en cada mañana. Por eso te alabo y siempre te adoraré. Yo te adoraré. Siempre tendremos motivos para adorar a nuestro Dios. Aleluya.
escalado. Que yo he escalado. Por cada prueba. Por cada prueba. Que atravesé. Aleluya, preciosa alabanza, aleluya. Tenemos mucho, aleluya, por qué alabar a nuestro Dios, aleluya, porque Él ha sido tan bueno con nosotros, aleluya. Siempre debemos de tener una alabanza en nuestros labios para Él, aleluya, gloria a Dios. Ahora vamos a avanzar, vamos a ir el tiempo para la palabra clave, que es luz. Aleluya, y todos los que los tengan, por favor, tengan su texto ready, aleluya. El mío se encuentra en Ephesians 5:8, aleluya. Otra vez, we have a text for tonight. And the text that we chose is light. And for those who have their text ready, or to have them ready for when, you know, I call upon you. My text is found in Ephesians 5:8. For we were once darkness, but now you are light in the Lord. Live as children of light. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Y hermana María. Hallelujah. Rápidamente, el que tenga el suyo, por favor, párense de pie. Así, you know, you could just say it. Amén.
Amén, hermana. Gloria a Dios. Take your time, sister. Así alumbre vuestra luz delante de los hombres, para que vean vuestras buenas obras y glorifiquen a vuestro Padre que está en los cielos. Gloria a Dios. Hermana. Amén. Brother. Amén, hermano. Amén, pastor. Amén, gloria a Dios. Hermana Ana. Amén, hermano Nelson. Glory to God, hallelujah. Any other brother or sister? Amén. Otro hermano que tenga su texto. O hermana. Gloria a Dios. Hermana Catalina. Gloria a Dios. Otro hermano o hermana que tenga su hermano José. ¿Usted tiene su texto? Gloria a Dios. Aleluya. Otro hermano o hermana que tenga su texto. Gloria a Dios. Ok, oh, go ahead. Hechos capítulo 22, verso 6 en adelante dice, pero aconteció que yendo yo a llegar cerca de Damasco, como a mediodía, de repente me rodeó mucha luz del cielo, y caí al suelo, y una voz que me decía, Saulo, Saulo, ¿por qué me persigues? Y entonces respondí, ¿quién eres, Señor? Y me dijo, amén, aleluya, gloria a Dios. Precioso texto, aleluya. Cualquier otro hermano o hermana que tenga un texto. Anybody else with a text? Bueno, hasta aquí en la parte de la palabra clave. Ahora, sin más preámbulo, vamos a tener a nuestra mensajera del día. Vino de lejos ella, de Puerto Rico, aleluya, gloria a Dios. La hermana Yasmeri Crespo, pase por aquí, hermana. Que Dios la use, amén, gloria a Dios. Que el Señor los bendiga, hermano. Que el Señor los bendiga más. Amén, aleluya. Este mensaje, aleluya, ¿verdad? El Señor me lo había dado un día que yo vine a trabajar, aleluya. Pero antes, ¿verdad?, de comenzar con la palabra, vamos a orar. Y yo le voy a pedir a ustedes que se pongan de pie, aleluya. Gloria al Señor. Este
Padre, te adoramos y bendecimos tu nombre, Jesús, Señor. Ahora, Señor, he de predicar tu palabra, Espíritu Santo. Yo te pido, Señor, que tú pases carbón encendido por mis labios, Jesús de Nazaret, Padre. Yo te pido, Señor, que tú me uses, Padre, como nunca, Padre. Que tú hables, Señor, a los corazones que están en necesidad, Espíritu Santo. Atamos, Señor, todo gobernante celestial y todo hueste de maldad, todo principado, Espíritu Santo de Dios. Todo demonio, Espíritu Santo, que quiera, Señor, interrumpir el ambiente, Espíritu Santo. Lo atamos y lo echamos fuera en el nombre de Jesús, Señor. Amén y amén. Aleluya. Rápidamente vamos a abrir nuestra Biblia en Deuteronomio 8. Let's open our Bible in Deuteronomy 8. 1. 8:1. Y la palabra se lee en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Cuidaréis de poner por obra todo mandamiento que yo os ordeno hoy, para que viváis y seáis multiplicados y entréis y poseáis la tierra que Jehová prometió con juramento a vuestros padres. Y te acordarás de todo el camino por donde te ha traído Jehová tu Dios estos 40 años en el desierto, para afligirte, para probarte, para saber lo que había en tu corazón, si habías de guardar o no sus mandamientos. Y te afligió y te hizo tener hambre y te sustentó con maná, comida que no conocías tú ni tus padres la habían conocido, para hacerte saber que no solo de pan el hombre, que no solo de pan vivirá el hombre, mas de todo lo que sale de la boca de Jehová vivirá el hombre. Aleluya. And the word of God says, in the name of the Father, the Son, and in the Holy Spirit, be careful to obey all the commands I am giving you today. Then you will live and multiply, and you will enter and occupy the land the Lord swore to give you your ancestors. Remember how the Lord your God led you through the wilderness for 40 years, humbling you and testing you to prove your the character and to find or whether or not you will really obey these commands. Yes, he humbled you by letting you go hungry and then feeding you with manna, and previously unknown to you and your ancestors. He did it to teach you that people need more than bread for their life. Amén, aleluya. Y el tema que yo le puse a este mensaje se titula Te estoy procesando. Aleluya. Este mensaje un día el Señor me lo dio cuando vine de trabajar. Aleluya. Gloria al Señor. Y glory to God. Glory to God. The subject to this message is. Y me recosté en mi cama. Y en mi mente comenzaba la palabra proceso. Proceso. Aleluya. Proceso. I lay in my bed and in my head came to the word process. Y yo decía, Dios mío, pero quiero dormir un ratito y no puedo. Y seguía esa palabra proceso, proceso en mi cabeza, aleluya. And I say, God, please, I want to sleep a little bit more, but that word keeps saying in my head, process, process. Era que el Señor me estaba diciendo que yo iba a entrar en un proceso. This was the Lord telling me that I was going to enter to a process. Proceso, rápidamente le voy a decir lo que significa. I'm going to tell you quickly what this word means. Acción de ir hacia adelante. The action to go forward. Aleluya. Aquí la palabra del Señor dice que estos 40 años, aleluya. Here the word of God says that these 40 years. Te he hecho pasar por el desierto para afligirte. I have made you go through the desert to humble you. Para probarte. To test you, para saber lo que había en tu corazón. To know what was in your heart. Aleluya. ¿Cuántos saben que Moisés fue el libertador? Aleluya. How many of you know that Moses, que el Señor escogió para libertar al pueblo de Israel, que estaba oprimido por Faraón? Aleluya. That Moses was chosen to let the people go. Pero hay algo bien interesante que a mí me llama la atención y está en Éxodo 1:12. Aleluya. But there is something that caught my attention that is in Exodus 1:11.
1:12, aleluya. Gloria al Señor. Y adoramos, aleluya. Pero cuanto más los oprimían, tanto más se multiplicaban y crecían, de manera que los egipcios temían a los hijos de Israel. Aleluya. Gloria al Señor. Quiere decir, aleluya, que mientras más los oprimía Faraón, ellos más se multiplicaban. Aleluya. This means that the more they get oppressed, they multiply. Pero para el Señor había un plan. Aleluya. But God had a plan. Que era sacarlos de la tierra de Egipto. Aleluya. That was to let them out of Egypt. El Señor te ha sacado de Egipto. Aleluya. The Lord had taken you out of Egypt. Y ha sacado de Egipto, aleluya, para traerte una tierra que fluye leche y miel, aleluya. He has taken you out of Egypt to bring you to earth that produce milk and honey. A mí el Señor me sacó de Egipto, aleluya. Jesus brought me out of Egypt. Estaba perdida, aleluya. I was lost. Estaba oprimida, aleluya. Gloria al Señor. Pero el Señor tenía planes conmigo, aleluya. But the Lord had plans with me. Como así el Señor tiene planes con cada uno de ustedes, aleluya. The same way he had planned with each one of you. Y el Señor los ha hecho pasar por el desierto, aleluya. And the Lord had made you go through the desert. Para probarte, aleluya. To test you. Mi proceso comenzó, aleluya, es ir hacia adelante. Vine a la tierra que fluye leche y miel. My process started and I came and I moved forward to the earth that produced milk and honey. Ya había comenzado el proceso, aleluya, de buscar al Señor. Then I started my process to search for the Lord. Porque el Señor me sacó de Egipto y me trajo a la tierra que fluye leche y miel, como te ha traído a ti y a mí. Because the Lord brought me out of the land of Egypt, just like he has done with you. Gloria al Señor. Glory to God. El Señor se le apareció a Moisés en una zarza. The Lord appeared to Moses in a burning bush. El Señor está aquí hoy. No necesariamente el Señor se te tiene que aparecer en una zarza. Aleluya. Not necessarily the Lord has to come here in a burning bush. El Señor me trajo aquí, aleluya, con cuerdas de amor. Aleluya. The Lord brought me here with love. Amigo que me escuchas, tú que no conoces al Señor, aleluya. Amigo que me escuchas, que esta es tu noche, que tú no, que no conoces al Señor. My friend that you are listening, you that don't know the Lord. Aquí está el Señor para darte esos ríos de agua viva, aleluya. Esas aguas que nunca vas a tener sed, aleluya. Que aunque pases por el desierto, el Señor va a suplir del maná, aleluya. Gloria al Señor. The Lord is here to give you river and new life. Now, it doesn't matter if you're going through the desert, he's going to give you life. El Señor me dijo, vas a hablar tu testimonio hoy. Yo nunca había dicho lo que el Señor había hecho conmigo. The Lord told me, you are going to speak your testimony today. Hoy yo voy a hablar de lo que el Señor me sanó. Aleluya. And I'm going to speak about what the Lord did to me. Cuando comenzó ese proceso que ya yo estoy aquí. Aleluya. When I started the process, then I was already here. Ya yo había aceptado al Señor, aleluya. I already accepted Jesus. Cuando tú quieres buscar al Señor, el enemigo se va a levantar, aleluya. When you want y to search the Lord, se va a levantar de una manera sobrenatural. When you want to search the Lord, the enemy is going to come against you in a very unnatural way. Un día se me ha pegado un dolor muy fuerte a mí. One day I had a very strong pain. Yo dije, bueno, esto a lo mejor se me quita, aleluya, gloria a Dios. And I thought to myself, this probably is going to go away. Yo no sé, pero el Señor no tira golpes al aire, aleluya. Por algo el Señor quiere que yo hable este testimonio hoy. But God had the reason for me to speak about this testimony today. Fui al hospital porque ya no aguantaba el dolor, aleluya. I went to the hospital because I couldn't stand the pain. Me sacaron sangre. They drew blood out of me. Me pusieron suero. They put me in IV. Me hicieron un sonograma en la parte que tenía el dolor. They did a sonogram. Luego de unas horas viene la doctora con las enfermeras. And after a couple of hours, the doctor came with the nurses. Y me dijo, aleluya. And she told me, creemos que tienes hepatitis, aleluya. We think that you have hepatitis. Es lo que dicen los análisis hasta ahora, aleluya. Pero tenemos que esperar para ver con tu doctor físico. This is what the analysis is saying, but we have to wait for your doctor. Gloria a Dios.
Ese weekend fue el peor de mi vida, aleluya. That fin de semana was the worst out of all, aleluya. Clamando, orando. Praising the Lord and praying. Llegó el día esperado porque me tenían que hacer los resultados, hacer las pruebas otra vez, aleluya. Then the day I was expected came, finally. Y tienes que esperar y te llamamos, aleluya. They told me to wait and they were going to give me a call. Aleluya, es que el Señor es maravilloso. Yo por eso no dejo de alabar al Señor. Y por eso yo estoy tan enamorada de Dios que no sé cómo explicar todo lo que el Señor ha hecho por mí, aleluya. El Señor llama a mi esposo. Then the Lord called my husband. Le dice, and he said to him, tu esposa está bien, su hígado está bien, no tiene nada, aleluya. Eso lo hace solamente el Señor, aleluya. Dale un fuerte aplauso al Señor, que solamente eso lo hace Rey de Reyes, aleluya. Gloria al Señor. Es un proceso que yo he tenido que pasar por mi vida, aleluya. Pero yo puedo testificar que un Dios vivo, que el Señor me ha sanado, aleluya. Gloria a Dios, te adoramos, Señor. Glory to God. The Lord has saved me and the Lord has healed me. Aleluya. El Señor le hizo pasar, aleluya, como me ha hecho pasar a mí el desierto para probar mi corazón, para afligirme, aleluya. The Lord has made me go through the desert to humble me. Para saber de verdad si yo lo estoy buscando, si yo lo amo de verdad, aleluya. To know if I really searching for him, if I really love him. Pero esto no sigue ahí, aleluya. Todavía continúa el proceso, aleluya. Gloria a Dios. But this doesn't stop here. The process is still going on. Mi esposo viene de Afganistán. My husband came back from Afghanistan. Me dice, me voy. And he told me, ya no quiero estar aquí. I don't want to be here. Y yo, ay, esto es lo que falta ahora, aleluya. Gloria al Señor. Then I said, this is the last thing I need to hear. No sé, ¿verdad? Si algún esposo o una esposa ha tenido alguna separación. No es fácil, aleluya. I don't know if anybody here has a separation from your spouse, but this is not the easiest thing. Me dejó sin carro, aleluya. He left me with no car. Pero ahí yo seguía el proceso, que yo seguía hacia adelante, aleluya. But I continued the process that I was moving forward. No me quería quedar en el desierto, aleluya. I didn't want to stay in the desert. Aleluya. Porque yo sabía que el Señor, aleluya, iba a descender maná del cielo. Because I knew that the Lord was going to bring manna from heaven. Aleluya, y hay un versículo bien interesante. There is this interesting verse. En Éxodo 14, aleluya, el Señor le decía a su pueblo que marche, aleluya, que no se quedara en el desierto, aleluya. When the Lord tells his people to march, that don't stay in the desert. Gloria al Señor, porque el Señor iba a descender maná, aleluya. Because he was going to bring manna. Ese es el Rey, aleluya, que abrió el mar, aleluya. El Mar Rojo, gloria al Señor. This is the God, the King that opened the Red Sea. Aleluya, te adoramos, Señor. Yo quiero que vayan conmigo a Jeremías 31. Now let's go to Jeremiah 31. Del 1 al 4, aleluya. Jeremiah 31, verse 1 to 4. En aquel tiempo, dice Jehová, yo seré por Dios a todas las familias de Israel, y ellas me serán a mí por pueblo. Así ha dicho Jehová, el pueblo que escapó de la espada halló gracia en el desierto, cuando Israel iba en busca de reposo. Jehová se manifestó a mí hace ya mucho tiempo, diciendo, con amor eterno te he amado. Por tanto, prolongué mi misericordia. Aún te edificaré, iglesia de Jacksonville, y serás edificada. Oh, Virgen de Israel, todavía serás adornada con panderos y saldrás en alegres danzas. Aún plantarás viñas de los montes de Samaria. Plantarán los que plantan y disfrutan de ellas. Aleluya. Aleluya. Gloria al Señor. In that day, says the Lord, I will be the God. Quiere decir, hermano, que tú no te vas a quedar en el desierto. Aleluya. This means, my brother, that you're not going to stay in the desert. Tú vas a seguir hacia adelante, como lo hice yo, aleluya. You're going to move forward like I did. El diablo pensaba que yo me iba a quedar, aleluya. Que ya yo no iba a ir a la iglesia, aleluya.
The devil thought I was going to stop there and I was going to stop coming to church. Porque mi esposo se había ido de la casa. Just because my husband left the house. Yo le dije, Señor, sin carro, con carro, yo voy a ir siguiendo a la iglesia. Aleluya. And I say, Lord, with or without car, I will continue going to church. Hermano, no hay excusa, aleluya, que no tengo carro, que no tengo ropa, aleluya. En esos países, aleluya, esa gente no sabe los sacrificios que hace para ir a la casa del Señor y adorarle, aleluya. Porque tú no vienes a la iglesia, aleluya, a lucir un traje, gloria al Señor. Tú vienes a adorar, a buscar la presencia del Señor, amado hermano, aleluya. Oh, te adoramos, Señor. Glory to God, because my brother and my sister, there is no excuse not to come to church. There is people in other countries that have no clothes, they have no car, they still go and search the Lord. Give the glory to God. Hallelujah. Qué linda tu presencia, Señor. Qué linda tu presencia, Señor. How beautiful is your presence, oh Lord. El Señor está en este lugar. El Señor te dice así. The Lord is in this place. The Lord says aunque this. Aunque pases por las aguas, aleluya, no te anegarán. Ay, gloria a Dios. Aunque pases por el fuego, no te vas a quemar, porque yo estaré contigo. Así te dice el Señor. Yo estoy contigo. ¿Acaso no lo ves? Aleluya. I will be with you. That's what the Lord says. He visto como lloras, aleluya, y ahí estoy yo. I've seen how you cry now. Oh, gloria al Señor. Estoy en silencio porque estoy trabajando. I am in silence, says the Lord, because estoy trabajando. Aleluya. No te das cuenta que estoy trabajando. Estoy peleando por ti porque quieres pelear, aleluya. Déjame tus cargos a mí, aleluya. Oh, mi alma te alaba. Iglesia de Sazumbi, aleluya. Qué lindo eres, Señor. Señor, ¿qué es esto? Porque los pensamientos que tengo con ustedes son de bien y no de mal, aleluya. Oh, mi alma te alaba, Señor, aleluya. Mi alma te glorifica, aleluya. Qué lindo eres, Señor. Te adoramos, Señor. Y la mazo. Aleluya. Lo que tengo tan grande que es que tengo para ti, aleluya. Te vas a quedar asombrado, aleluya. You will be amazed. Llevas pidiéndome y pidiéndome, aleluya. You keep asking me and asking me. Pero esa petición yo la tengo en tus manos, but aleluya. I have it ready for you in your hands. Te lo he dicho ya varias veces, aleluya. I have told you many times. Oh, Espíritu Santo, Dios mío, qué linda es tu presencia. Qué linda es tu presencia, Dios mío. How beautiful is your presence. Oh, Espíritu Santo, oh, ¿por qué te escogí, aleluya? Te escogí, aleluya. I chose you. Entiende tu ventaja, predicar tu palabra, aleluya. Oh, extiéndete, iglesia de Jacksonville. First of Jacksonville, extend yourself. Extiéndete, aleluya. Extend yourself, church. Oh, Espíritu Santo de Dios, Holy Spirit. Señor. Te adoramos, Jesús. We praise you, Jesus. Te adoramos, Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Ay, Señor. Te adoramos, Señor. Oh, gloria a Dios. Aleluya. Oh, Dios mío. Hace tiempo, aleluya. A long time ago, el Señor estaba cansado de Sodoma y Gomorra. The Lord was tired of Sodom and Gomorrah. El pecado que había, the sin that was in that city, había subido a la presencia del Señor. He went to God's presence. Oh, Dios mío.
mío, ¿qué es esto? Yo quiero santidad, aleluya. I want sanctification, says the Lord. Yo quiero santidad. I want you to be sanctified. Te quiero bendecir. I want to bless you. Pero yo quiero un pueblo. Blanco. Yo vengo pronto, iglesia, ya son mío. Yo vengo pronto. Yo vengo pronto. I come back soon, says the Lord. Yo no quiero que nadie se quede. I don't want anybody to stay, says Tengo the Lord. Preparado moradas, aleluya. Tengo tantas cosas hermosas para ti, aleluya. I got so many beautiful things no for you. No dejes que el enemigo, aleluya, te engañe. Don't let the enemy trick you. Pelea la buena la batalla de la fe, aleluya. Fight the good fight. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Mi alma te alaba. No mires atrás, aleluya. Don't look back. No mires atrás para que no te conviertas en piedra, aleluya. Don't look back so you don't become stone. Amigo, tú que no has aceptado a Cristo hoy, aleluya. My friend, if you haven't accepted Jesus Christ, este es tu día, aleluya. This is your day. Porque para tarde ya no va a haber, aleluya, oportunidad. Este es tu día, aleluya. Because maybe later on you will El have Señor another chance. Te está llamando con fuerza de amor, aleluya. Afirma tus pasos hoy, aleluya. Straight your steps for the Lord. Porque el Señor viene pronto, aleluya. Jesus Christ is coming back. Oh, si has caído, reconcíliate, aleluya. Reconcile yourself. El Señor no está aquí para juzgarte, aleluya. The Lord is not here to judge you. Oh, el Señor te ama tanto, aleluya. The Lord loves you so much. Hizo ese sacrificio tan grande por ti, por mí en la cruz, aleluya. He made this sacrifice so big for you. No te quedes, aleluya. Don't stay. Cuando estés en el desierto, aleluya. When you are in the desert. Porque quiero ascenderte, aleluya. Because I want to lift you up. Oh, gloria a Dios. Glory to God. El Señor quiere ascenderte. Cuando estás en las pruebas, no es para hacerte daño. When you are El Señor, intense. Aleluya. El que quiere ascenderte, quiere bendecirte, iglesia. Cuando Elías, aleluya. When Elias mandó a su siervo, send his servants, para ver si llovía, to see if it would rain. Le decía, ve a ver si ves lluvia, y él decía, no veo nada. He would ask, see if you see rain, and say, I don't see anything. Ay, Dios mío, sigue yendo, aleluya, porque vas a ver la mano de Jehová, aleluya, la vas a ver, aleluya. Continue, pero going. Antes que caiga esa lluvia, todo se va a poner oscuro, aleluya, todo se va a poner oscuro. Van a haber viento, pero es que va a caer lluvia de bendición, iglesia de Jacksonville, aleluya. Mi alma te alaba, Jesús de Nazaret. Este es tu día, hermano. This is your day, my brother. Si estás enfermo, este es tu día para que el Señor te sane. If you are sick, this is your day so God can heal you. Oh, aleluya. Para que venga aleluya. El Espíritu Santo, aleluya. Y venga a ser morada en ti. Y te haga un hombre, una mujer de Dios, and aleluya. El Señor quiere hacer cosas grandes contigo. Cosas grandes, aleluya. Es para luego. Don't este wait for later. Día. Este es tu día, aleluya. Este es tu día, aleluya. Oh, gloria a Dios. Glory oh, mi God. Alma te alaba. Mi alma oh, te glorifica, Señor. Aleluya. Y acuérdate que cuando entres en el proceso. And remember when you enter the process. Es porque el Señor te quiere ascender, aleluya. This just means that the Lord wants to ascend you. Ya estamos en la tierra que fluye leche y miel, aleluya. We already are in the land that gives milk and honey. Ahora tenemos que conquistarla, aleluya. Now we have to conquer. Buscando las almas, aleluya. Looking for the souls out there. Oh, hermano. My brother. Cuando yo estaba en mi trabajo, aleluya. When I was at my work.
Oh, Dios mío, había una joven. This was this young lady. Y me dijo, estoy vacía. And she told me, I'm empty. Y yo le dije, ¿por qué no tienes a Cristo? Aleluya. And I told her, because you don't have Jesus Christ. Pero yo te puedo hablar del maravilloso de Israel. Aleluya. But I can talk to you about the wonderful Israel. Que para que venga a ser morada en ti, aleluya. That he can come and stay in you. Tienes que aceptarlo como tu Señor y Salvador, you aleluya. Need to accept him as your Savior and Lord. Oh, no es así, no, que Dios está en mi corazón. Tienes que confesarlo con tu boca, aleluya. You have to confess him with your mouth. Oh, gloria al Señor, aleluya. Glory to God. Estamos en la tierra. Vamos a conquistarla, pastor, aleluya. We are in the land, now we're going to conquer it. El Señor nos quiere bendecir. The Lord wants us to be blessed. Lo tienes en tu mano. You aleluya. Have him right here. Aleluya. Yo no puedo, la presencia del Señor, aleluya. Señor, eres maravilloso, aleluya. Oh, gloria al Señor, que vino la enfermedad, aleluya. Es porque el Señor te va a sanar, aleluya. And if the sickness comes, don't worry, the Lord is going to heal you. Que bajaron las finanzas, aleluya. In your finances. Es porque el Señor se quiere glorificar. This is because God wants to glorify in you. Que tu matrimonio está en la cuerda floja. What if your marriage is devastated? Es que el Señor se quiere glorificar. This means the Lord wants to glorify in this marriage. Todo es para que veas la gloria del Señor. All this is so you can see the glory of God. Así como yo la vi un día. The same way I saw it one day. Porque yo no me cansaba de clamar de noche. Aleluya. Because I was. Y el Señor está de testigo. Jesus is my witness. Espíritu Santo, I didn't stop praising. Mis lágrimas delante del Maestro, aleluya. My tears in front of my Lord. El Señor estaba en silencio. The Lord was silent. Pero él estaba trabajando. But he was working. A veces cuando tú crees que el Señor está en silencio porque no está, él está ahí, aleluya. Él está trabajando, aleluya. Sometimes when the Lord is silent, this is just mean that he is working on something. Cuando el Señor, aleluya, le decía a sus discípulos que él se iba a ir, aleluya, que iba a morir en la cruz del Calvario, pero que el tercer día iba a resucitar. When the Lord used to say to the disciples that he was going to die in the Calvary, but at the third day he was going to come back. El Señor estaba trabajando. He was working. Fue al Seol para mover, aleluya, su pueblo al cielo, aleluya. He went to the dead to bring his people out. El Señor estuvo trabajando, aleluya. He was working. Oh, gloria al Señor. Que tiene tu hijo apartado, aleluya. If you have a son that doesn't know Jesus. Sigue clamando, aleluya, que está cerca, no te canses. Continue praying, don't get tired. Que tu esposo no le sirva al Señor, sigue clamando, no te canses. If your husband don't serve the Lord, don't give up. Así como yo no me he cansado de clamar, un día mi esposo vino. Y están algunos hermanos de testigo, aleluya. One day my husband came and I had some brothers that were my witness. Me dijo, mi amor, perdóname. He told me, forgive me, my love. Ve como la oración que tiene poder, aleluya. You see how the prayer has ves power. Ve como tiene poder la oración, aleluya. Estamos power. En un campo de batalla, aleluya. Que you no puedes dejar de orar. You no puedes pray. Dejar de ayunar. Porque el diablo está como león rugiente buscando devorar los hijitos de Dios. You can't stop fighting and fasting because the devil wants to devour you. Está buscando, aleluya, devorarte. Que caigas, aleluya. No te dejes, hermano, aleluya. Don't give up, my brother.
Este es tu día, aleluya. This is your day. El Señor te está hablando con cuerdas de amor hoy, aleluya. The Lord is speaking to you with love. Porque si no estás en proceso, vas a entrar en proceso, aleluya. Because y el Señor dice, prepárate, aleluya, que te voy a procesar. Because if you're not in process, then you will enter this process because He wants to help you. Vas a entrar en proceso, aleluya. You're gonna come to a process. Jehová es el que pelea por nosotros. Jehovah is the one that fights for us. Por eso el Señor dice, prepárate. This is why the Lord say, prepare yourself. Prepárate, aleluya. Prepare yourself. Oh, si yo te traje aquí, aquí te quiero, aleluya. If I brought you here because He wants you here. Porque aquí te voy a bendecir. This is where I'm going to bless you, says the Lord. Aquí voy a restaurar tu matrimonio, aleluya. This is where I'm going to restore your marriage. Pero es que no, es que yo, mi trabajo está, no, yo te quiero aquí, aleluya, te quiero aquí, aleluya. But I want you here. Porque está la tierra que fluye leche y miel, aleluya. Because this is the land that gives honey and milk. Que la tormenta está soplando fuerte, aleluya. Los vientos son muy fuertes si no los aguantas, aleluya. And if the winds are strong. Cuando los discípulos, aleluya, estaban en un barco, gloria al Señor. When disciples were in a ship. El mar se levantó, los vientos soplaban, aleluya. The ocean rise up. Los discípulos se turbaron, aleluya. And the disciples fell into the water. Y gritaron, Señor, salva que perecemos, aleluya. And they screamed, Lord, save us, that we're dying. Y el Señor, aleluya, gloria a Dios. And the Lord. ¿Por qué estás así amedrentados? Aleluya. ¿Por qué estás turbados? Aleluya. Why are you sad? El Señor, aleluya. Él estaba haciendo que estaba durmiendo, pero Dios no estaba durmiendo. Aleluya. The Lord was pretending he was sleeping, but he was not sleeping. Solamente el Señor estaba, aleluya, probando su confianza, aleluya. Only the Lord was testing his disciples. Él es el único que tiene el poder, aleluya. He is the only one who has the power. Para calmar los vientos, aleluya. To calm these winds. Él es el único que lo puede hacer, aleluya. He is the only one that can do it. A veces el miedo nos lleva a la desesperación. Sometimes fear takes us to desperation. A casi perder la fe, aleluya. To lose our faith. Con la inseguridad, aleluya. With the security. Gloria a Dios. Cualquiera podría pensar por qué Jesús le preguntaba por qué tenían miedo. Anybody could imagine why Jesus asked them why were they afraid. Y el Señor te pregunta en esta noche. And the Lord asks you tonight. ¿Por qué tienes miedo? Aleluya. Why are you afraid? ¿Por qué estáis turbados? Aleluya. Why are you scared? Yo estoy con ustedes. Aleluya. I am with you. Es una promesa. Aleluya. Yo dije que iba a estar con ustedes hasta el fin del mundo. Gloria. One of my promises, I told you I was going to be with you to the end of the times. Oh, gloria al Señor. Y con esto, aleluya. Quiero terminar, aleluya. Póngase de pie, iglesia de Jacksonville. Let's stand up. Santo es tu nombre. Te adoramos, aleluya. We praise you, Jesus. Aleluya. No tengas miedo, aleluya, en tu desierto, porque el Señor va a suplir tu maná, aleluya. Don't be afraid to go through the desert. He's gonna give you the maná. Él es el que va a hacer brotar, aleluya, agua de la peña. He is the one that's gonna give you water from the rock. Y por eso, aleluya, quiero cantar una canción, aleluya. I wanna sing a song. A ver si los músicos, gloria a Dios, me ayudan. Santo es tu nombre. Cuando estés en el desierto, no te preocupes, aleluya. El Señor te quiere descender y te quiere mostrar, aleluya, algo. Quiere que tú aprendas, aleluya. La prueba, aleluya, nos enseña, aleluya, estar más gloria cerca del Señor, aleluya. Jeremías, aleluya, cuando lo encerraron en la cisterna, aleluya, llena de lobo, ahí venía revelación de Jehová, aleluya, porque ahí te acercas más al Señor. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Cuando estés en el desierto,
cuando Jesucristo al desierto bajó. En el camino Satanás apareció. Cuando Jesucristo al desierto bajó, en el camino Satanás apareció. Y le dijo, si tú eres el Hijo de Jehová. Y le dijo, si tú eres el Hijo de Jehová, haz que estas piedras se conviertan en pan. Haz que estas piedras se conviertan en pan. Y Jesús le contestó, vete de aquí, Satanás. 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 Cuando estés en el desierto, echa fuera a Satanás. Cuando estés en el desierto, echa fuera a Satanás. Cuando estés en el desierto, echa fuera a Satanás. Cuando estés en el desierto, echa fuera a Satanás. El diablo quiere parar a muchos pentecostales. El diablo quiere parar a muchos pentecostales. Pero conmigo anda Jehová y no hay diablo que te pare. Pero conmigo anda Jehová y no hay diablo que te pare. Oye, y no hay diablo que te pare. Y no hay diablo que me pare. Y no hay diablo que me pare. Porque conmigo anda Jehová y no hay diablo que me pare. Y no hay diablo que me pare. Y no hay diablo que me pare. Porque conmigo anda Jehová. Porque conmigo anda Jehová y no hay diablo que me pare. Porque conmigo anda Jehová y no hay diablo que me pare. Porque conmigo anda Jehová y no hay diablo que me pare. Porque conmigo anda Jehová y no hay diablo que me pare. Porque conmigo anda Jehová y no hay diablo que me pare. Y no hay diablo que me pare. Y no hay diablo que me pare. Porque conmigo anda Jehová y no hay diablo que me pare. Y no hay diablo que me pare. Y no hay diablo que me pare. Porque conmigo anda Jehová. Porque conmigo anda Jehová y no hay diablo que me pare. Porque conmigo anda Jehová y no hay diablo que me pare. Porque conmigo anda Jehová y no hay diablo que me pare. Y no hay diablo que me pare. Y no hay diablo que me pare, porque conmigo anda Jehová. Y no hay diablo que me pare, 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 porque conmigo anda Jehová. Porque conmigo anda Jehová, y no hay diablo que me pare, porque conmigo anda Jehová, y no hay diablo que me pare, porque conmigo anda Jehová, y no hay diablo que me pare, porque conmigo anda Jehová, y no hay diablo que me pare, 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 porque conmigo anda Jehová, y no hay diablo que me pare, y no hay diablo que me pare, y no hay diablo que me pare, porque conmigo anda Jehová, porque conmigo anda Jehová, y no hay diablo que me pare, porque conmigo anda Jehová, y no hay diablo que me pare, porque conmigo anda Jehová, y no hay diablo que me pare, porque conmigo anda Jehová, y no hay diablo que me pare. El diablo quiere parar a muchos pentecostales. El diablo quiere parar a muchos pentecostales. Pero conmigo anda Jehová y no hay diablo que me pare. Pero conmigo anda Jehová y no hay diablo que me pare. ¡Oh! Y no hay diablo que me pare. Y no hay diablo que me pare. Y no hay diablo que me pare. Porque conmigo anda Jehová y no hay diablo que me pare. Y no hay diablo que me pare. Y no hay diablo que me pare. Porque conmigo anda Jehová. Porque conmigo anda Jehová y no hay diablo que me pare. Porque conmigo anda Jehová y no hay diablo que me pare. Porque conmigo anda Jehová y no hay diablo que me pare. Porque conmigo anda Jehová y no hay diablo que me pare. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Para cerrar, aleluya. Si hay alguno que no ha aceptado al Señor, aleluya, esta es tu noche. No te vayas sin aceptar al Señor, aleluya.
Cristo viene pronto, aleluya. Habrá alguno que quiera aceptar al Señor, aleluya. Gloria a tu nombre. Oh, gloria a Dios, aleluya. No hay nadie, aleluya. Que el Señor los bendiga, aleluya. Gloria al Señor. Aleluya, aleluya, aleluya. Tremendo mensaje, aleluya. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gracias por esas palabras, porque yo sé que fue a mí que el Señor me estaba hablando en esta noche. Y yo le digo gracias, Señor, porque tú no abandonas a tus hijos, Padre Santo, Señor. Gracias, gracias, Padre. Gracias porque tú eres fiel. Tú eres fiel, Señor, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Y yo recibo esas palabras en el nombre de Cristo Jesús. Y le digo al diablo: mira, diablo mentiroso, te echo fuera, fuera en el nombre de Cristo Jesús, porque no tiene ni parte ni suerte en la vida mía, aleluya. Porque aquí mora el Espíritu Santo, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Ahora vamos a tener al hermano Pedro con el de la despedida. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Gloria al Señor. Bendito sea su nombre. Amén. Gloria a Dios. Amén. Dice que hay protemplo en la parte de atrás. Amén. Así es que el domingo a las 12. Amén. Gloria al Señor. Así que si usted quiere colaborar, amén, quiere poner ese granito de arena aquí en la iglesia, amén, va a haber protemplo en la parte de atrás. Creo que son pupusas, creo. Ajá. Amén, gloria al Señor. Así que póngase de pie, vamos a ser despedidos de este lugar, amén. Pero menos de la presencia del Señor, amén. Gloria al Señor. Vamos a orar en esta hora. Así que ayúdeme usted también. Gracias, Señor, te damos en este momento. Gracias por habernos traído, Señor, a este lugar santo, mi Dios soberano. Nos trajiste con el propósito, Señor, de escuchar tu palabra, Señor. Te pedimos en este momento, Padre Santo, oh mi Dios soberano, que tu palabra, Padre Santo, aleluya, sea activada, Señor, en nuestros corazones, Señor. Y en esta hora, Padre Santo, te pedimos, Padre eterno de la gloria, que tú sigas bendiciendo, Señor, a la mensajera, Padre Santo, de esta noche, mi Dios soberano, en este momento, Padre, que vamos a ser despedidos de este lugar, Padre. Llévanos con bien, Señor, a nuestros hogares, Padre Santo, oh mi Dios soberano, que tu mano poderosa, mi Dios, vaya con nosotros, Señor, que así como llegamos a este lugar de adoración, Señor, así lleguemos, Padre Santo, a nuestros hogares, Señor, oh mi Dios soberano, guárdanos, Padre Santo, en este momento, Padre Santo, aleluya, que vamos a salir de este lugar, guárdanos, Espíritu Santo, que vayas tú, Señor, con nosotros, Padre eterno de la gloria, que tus ángeles, Padre eterno de la gloria, acampen alrededor de nosotros, mi Dios soberano, en el nombre de tu Hijo amado, te lo pedimos en esta hora, Padre Santo. Oh, mi Dios soberano, bendice a cada uno de mis hermanos, Padre, que hicieron el esfuerzo, Señor, de estar en este lugar, Padre Santo, en esta hora, Padre eterno de la gloria. Yo te pido, Padre eterno, que tú derrames bendición sobre cada uno de ellos, Padre, oh Espíritu Santo, y que tú estés, Padre Santo, tocando nuestros corazones, Señor, en el nombre de tu Hijo amado, Padre, llévanos con bien, Señor, en este momento que vamos a salir de este lugar, Padre, pero menos de tu presencia, Señor, en el nombre de tu Hijo amado, te lo pedimos en esta hora, mi Dios soberano, amén y amén. Y el pueblo de Dios dice, amén, está despedido.